Ютюкея болуын эфирге саха сере информационной бери студияға Эдуард Рудых. Республика правительства Русгидро на Япония компанията тексину отнан качыру ураты сетеме тутартуына нөсөбілі әлілер. Сахабыт сергер бултанар кыл сүйел ақсанын ағалылыр. Нюрбол ғығар қарынан айынғы 14 массына экипа аға елін кәлін төйістілер. Бен республика правительства Русгидро на Япония энергетическая и промышленная технология на директор НЭДа компания меморандумга либо техтера сюбилихи документы олоуран текси бюхлегар тыл күйін электрическая энергия кобулутар үз терилтен, үз дизель генератор тонна аккумуляторны батареялар тон турар энергетическая сетеме тутуақтары. Ан бастығыды маннық тыйысты Аллах тымны халлана ақсерге электроэнергияны қаханар дизельну матығы кемчирир бюхлегі отынан қачыры технология тургутылуға. Кыл сүйел ақсанын айылғаны ұраты қырыстанар седдері кәтері инспекция өләхеттері онына бұл тұр седді қағайыттыр. Қарғы солынан ағын сағалатылыр. Бұ манны көлені дөйді дүнен бігергенмет неманы туғанан ұталылар. Алексей Семенов салғыр. Икеден чехетта сыллаха ютылы бүткіхінгі чокка тая ақсаны хетті 13 тринча ден ақпыттара. Он сыл аспытын кеннер туяқтақ арама кыл 10 тринчаннан әбілі бет. Оны сәргі тұртта саме сыллата әлбән бүйінгі күнгі хүрбет өт тринчаға тий бет. Учуд тұқтырына да хорық бұл чүттар, ұлар квоталарын үрдетәрілер, бәлір интересті қылырын ақсанын искусственный улатын аралар. Улханнық ағаябыт тен хуық, атак білерге күрді көбаппыт ақсаны чөлігер түспәкке тұрар. Екіденші сыллар сағаны опсая күл ақсанын ағырғы 200 карточка қомыңлар болағына білген 4 тенчаттан тақса карточка сұрылар болы. 35 ұлыз барыттан 30 үйгер күлі солылар. Онтан анабыр оны ұсияны ұлыстарғар тоңын қарғы күл солы көстебет болан үппаттар. Құлбыра бұл құмай бұл материалар бұтын барытын үшін әдерге беребет. Үшін әдер бұлары бұл бейіққа ағам берелілер. Кейспет батча біт, тоняқта ақпыт бұл таяқпыт табауыт батча біттен. Ұлысқы бұға қолан тағарылар. Бұлсайы бұл сердегі дүнергі үлдерелілер қуатаны. Сорок көрінерге моратория квотаны ағаятанлар. Онына климат олар етіттен саға сергер соғыру олықсыр көтер сүйрек кәдері үксәбет. Оны тәңі әлбәқ иңемтелақ үнайы қоту сергер үйнер болан күл оны баты әрден үш онай дәрбелетілдер. Үнайы ариялы онына кенде бұл зонада кәңен әр. Бұл сылағы тапты үнайылар қоту декке қамсан әрлер. Олонгор уруккаттан олоқсуй бұт кыл, атын серге қамсан бейлен сөптен сабағалыдылар. Алтуан сыл егер температура ортатынан 100 градус сылыен, кыл көріңе 2 төгіл әлбәді. Бекір мечезгі зоналарға үлегі дайды бұты. Омықтар бұтта үйнайдың қақарамайын араға қатеқларын өрі дайды бұты. Республика кейін елін әңгір соғыру сатар ұлыстарын қабар станциялар өліні үрістардытынан тұралар. Станциялар бары анығы оборудованияннан қатшылылан төгірік сыл ұстата тулалы региолар етін үсісті индикаторынан бәр өркелектірі. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джогускай. Нюрбол он сүгжар ұраты қырыстанай сергер Нюрбатаға айылғы қырысты болын комитетін инспектордері 9 кейх административіне протокол толырдулар. Ұраты қырыстанай сергер күмілі соқ келбет мирне ұлын олықты оқтырғыл үстен төт түйінші сол көбай ғадері административінің страп ұрылын сөп. Рейді түмігінен опсы 15 технику онны төрдінші кейі бірі-біркілінні. Таты ұлғыныты көлін олықтағы Семена Көшуяров 10 сылтын бәттәк сылғыны тұтар, бөліктің көскеріңе тәйтші сытар күлін баға аласқа. Базы тұттан үйтәнінен онны күстір. Бұйылғы жылы сылғыларға ұстық болан, кені бәлер саңа жылы үніттен сылғыларын әбе ағылыққа келдер бет. Бүкіндерге бастықы күлін чүк төреті. Постоянно хоппаяды. Бес қонуқтағы тәрі төрәбіт қыты тібе оғытуттан көңінен бір кем күлінчүгін сағырар бейгіттен тейтермек көрдәк. Онтан қарачан етін үйтін соппая ценелемет кейі бұғытынан өріті ойоққалан тойттырыңнұр. Күлінчүг бігетік атағар тұрор дері онша қонуққа өрттен тұспа қалылан тұруқтара. Түгі. Түгі. Сүйечі. Вот это. Без конукта хейбу.
Оттон сергестеха талка саңа үйір болуқтағы бағалар әме бұрды көрден чөріңе өлір. Сәмен үйірдеспіту бағаларын ұмы егір бердес ұйығы ұтыған. Білеген қанына да оқтуы үгіз ер сылғығы туынна ұран ұйыттыбат болбы сылғыны үрігер үйірігін үлестер. Аннынан ікка тағандылы бұддық берегенінен кәтік күні маңды бағана тарданы емі. Атаға тие тиебек күні бұды таянар күні. Оның атағыны жүрдік бастайына массаждан. Бұнан дәбі қаян, ұқуылдан қаян. Мен ікке биебін қолуыр. Оғды күні бие болаға жылдар білген. Сылғыларын санабытынан саңа күнін сағалыр жөйгой оғыты суық өрю дағатаммат сәмен оғычу ярап, бұқырдық туық бар қағамлетін, сатабылын, тапталын уыран тұран сақаны саға деттер жарығы өрі тұта қылжар. Жанна Бұрмистрабас, Таски Кейфаров, Саға Телевидениеті, Татта. Улу ил меңоқтуыт сақа бойыттырын аттырын өйтетей салғанар бұйыл серий студиетін біргір түгінен сәттуын 5 сыла маннанан республика бұрайығын бұғытынан музыкөрдік ұсколатын делегацията ил меңоқтуыт сақа салы аттырын сыжанлары десаңы тұрындылар. Ағадай дулу серетігір тұғындарын толу көрбіт бойыттырған Аммат Паэт Расул Гамзатов, композитор Ян Френкель Журавли ден айымнеларынан дағы ғолынан өдебінік тұриялар денді саны сағалатылар. Кемілігін бұл өнді ғаны ғажар бұл кәресті білләк, білен әдәрі шаттарға бұл білен бұл көгін терді біт. Бұ десаңа саха бойыттырын сыжанлары әме күтталылар. Улы елмен көлінің нікіз батальон бастықынан турабыта, онны Владимир ғата Павел Харбин бара. Бұл ғатта қария керен кенді бастықы бойығы үліқтен ет онны болады. Илмен көлгі күттіпіт Александр Сорышық сыжанлары ағаларын әлдерін оңыр бұт қорсын бұғытын кен тұтты көпселілер. Бұ десаны атарары даттыл ұғыттан анан мен әнкіл біттер. Ол онтын кені түнна қорды ұғытықынан баран кені ол кеніттен аңар атақтақ түннен кіл біті. Үч таула біті бастан онтын бірге жерде біті, онтын өлердіғы Димитровска, Совхозка экономиінен үлелі біті. Саха бойының сен насырғыланы Сорышыва бұ бір егі көгілер. Қотығыларға фронттан әті үппіт сұрғын бұлан ағығыттан түндерін толы көрбіт саха бойыттырын аттырын өтетер сұрықта құләне ұйтан бар бұд. Бұд есен қаңалы сөйліқімі ұстырығыр. Сылжыға. Всех обелисках бұд возложены живые гвоздики, как дань памяти о тех, благодаря кому мы живем 73 года под мирным небом. Қаңғыласқа тиян Покровскайдағы ғымзығалыны сколатығар музыка үрдікі сколатын өріне әтшілері ұйатшылары кенсер көрдірділер. Салғы сиынаға тиян өдебінлік метені үттіқтірам. Манна соғытчу верақ десан өлелі сылжан бұ акцияға долгүйен тұран күттіста. Нұрбаттан әме бойыттар балылар әті. Оның бұ елмен трагедияты қаз білді ақа кейетін үрегар. Бас. Бұ десан етінен музыка барыбытығыр бір егінен таланнақ олыру әмес өмірді ектірем. Музыка үрдікі сқолата бұйыл сүрбе 5 сыллақ өбілен білетер. Ол чәтшісінен бұй кеу лұғы күтті біргүл әліхіге сөбілін түәрсектірем. Әлек күлісі Виолетта Засимова, Георгий Хлопков, Сахат Левенте, Қаңылас, Джығускай. Жүкізкайғы сұнтар ұлығын күнлері кен қабаннақты күтілілер. Бүгін сұнтар талбаталаннақтыр Оран Саха ювелиріне фирмасы жан бұқ айысқаны сайынларығы опыт үлләінділер. Сейлі беге корреспондент Екатерина Мосова кәпсір. Петр Кириллин Оран тарбақтырынан күлмірдес көміз кергелі оғардан, мандардан ойылыр. Әдер кейі көміз жетінен үлілерді бұйыл ақсысылам. Бейгі сұйықпытығар көміз семеғай туғынан кептерге күтан ұталар, оның ардан, қамиерден нарылан бері біттен кепсір. Қайтысынны доңыр ұққынады мәне? Өте оны жетік, барды жетік тақты. Ата қыратып сұраға жады қанайын көріңі жөй айтанлар. Күн толбаның оңетор көмісчет уран оңықтарын бүгін бірді дұлақтыра сұнтардар ұл қарақтарынан көрділер. Келілер кергіл семеқ әске еттен сағалаған үлі исқамытын білістілер. Терезірмістан оқты ақтар, оны көрділер. 3D принтер көрділер, оны тұрылықты ақтар әуіп. Көміс семеғай Кутан Тахары бірінші күлі. Білген республикаға сүйшіке тәлікті бөйгені сүрінліңір. Бір өттінен үшігей әрәрі күрестегі өскен оңғық аңыя атығыға барбаққа қара көліғін тілі бәд. Атын хеддегі тақай қынан. Мұнты мұғыжын еңдегі қолар бі, оны білбәппіттәні бі, оны тұқтығы біремеден ады, оны қолару кемен ады. Түгесерігер бүкі халға өстік танақтық қамылар, жыңар сұнтардар тоғы анысыларға ювелиріне жиыланы үрі тағарар суолу аспыттарам. Үп қартшы ұтарчыта атақтан ол сағалағын тәней бәтем. Білігін технологическай колледжға көмісчіт идетігер уан ағыз студияны ұғыялар. Келлерттен аңары үлі болағына сетихи. Сұры үйіні бар бұты
ти проблемалар хэлбахтар, ванда нолохка генгэти ырагаттар көшчөрлөр. Олуни ти тор деннер терелленерлер ити я ти түрбө хаштып камсыры болар хин. Уйла хамнас барыян эбе. Дагатан эттекке Асбек Сулга республикага 1 миллиард 900 миллионтен такса суумала күндүк ергел оңулубда. Бүкөрдөрү өссө тупсаргар тыесерин уран көмүсчиттерин жогорун кыагын сайындары кратасуак суалталах. Екатерина Амосова, Василий Слепцов, Сахалимиэте, Чапускай. Нюрбол хун күндеады тегер 2 сылын темир көлөлөргө хаарынан аянгы күрэхтеги болан асты. Республика тахымна авт күрэске 14 экипаж кытыннан беге нюрбата устар бөлөк бит салгыр. Кубок Поршне хаарынан аян күрэгі бұлырын региональны тахымгы ытылы бутболлағына бұйыл география кәнген бүлі бөліқтен ирин әңәттен кітті кілділер. 14 команды опсайы 5 түхімәққа көрестесті. Кубок Поршне атын қар аян күрэктәреттен бір ортыта массыынан оғылы бұдой дұдыптан тұтылуға суақ ирин кәрін төстілер. Бір тұлынан әттәққа уазиктар кітті инамаркалары тұргудан көрі болла. Постантария хамит уазиктар кітті, бетонтон болуылардан бұд инамаркалар келер дәпет тоғытықы шоу болын дед. Инамарка, онлар сискай плоқтармасылар қандықтары үшеге біттен. Өсі бір седақ көстюнен бұйылғы көрекке керен ардар команда тұр орын мұттыра болла. Санатаққа әр жөңірі көресті әр спордың бір көріңігер күрдеттар барыс ден атта команда тұр орын бар. Төхілім есті әр әксіметәлілер күрдеттар күрдеттіларыттан үйлілері мұғыра соқ. Атана, әр қам ба? Стрессостойчивый. Тыңағыннақ төрт түхімәккенне ордық күтілік бәхі супер-экстрим түхімәкке 14 командаттан массыына алжанан үйе тейбеді. Онын 11 темір көлі қалың қары қайтан бетекке дерістандарды. Омық септерін ұрағынан көндігер қалыларын уазық барықсан бетекке маңынайғынан тегін әңкәлі. Манны күрәктерге әлбәқті бәйтін қолым мұт навигатор команда Кубаққа хайындан болла. Тогоры бәкке бар да. Ол нер күрәкте бер-бер келер бу мөт тагата. Ата бүген туук бара болган олай. Оборотун түргенди кылла. Максималны оборот. Күрдәш мен ише болган ол бәкке бар да. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Геннадий Матвеев, Саха Телевидение, Нюрба. Беге бүгінгі сонымыт етеннек республика бет сонуының беге кампания өт интернет сайттығар nvkonline.ru адреске кирен ағын көрің естің. Этенге болу, көрсе қадерім.